guys. Longkai para back kurina etia Sangyu village jabole ase. Sangyu village te etu tourism village ekta ase. Bishi manu para jani na ase, bishi manu para najani na ase. Etu karne tate kot kot te birai ase, important place, tourist khan kile ahe, etu tu apni khan tu moikhan one by one ena dikhai dibo de. Enjoy kurina hope kuri ase. Journey etia start kuri ase. Pray kurina moi. Sangyu village, Tingsang Cliff te gang members khan yate enjoy kuri ase. These are the orange, which is provided by some of our friends from the village. Thank you so much. Very fresh. Hello guys, team members khan, etia Sangyu village te ase, one of the famous and tourism village in our Konyak areas. Etu cliffs tu kile dikhai di ase, moikhan Tingsang Cliffs te ase etia. Etu jaga ase one of the main source of the history when we go back to the history. Woodcraft ekta ase, 9 feet height and length more than 12 feet. Etu bona la history tu yate para shuru hoise. Kina shuru hoise koile, chor ekta thakise buri. Etu chor buri tu mane etu cliffs te pothai thakise. Age la niyam hisab te philai dise. To philai dia tu tate stuck hoina tai life te namuri na thaka time te tai la friends kita aise, ahi kena, "Au, moi la satini murise nai o," ena koa time te mora nai, pet te bacha ase. To pet te bacha ase, moi ke uthai dibi koa time te bosti manu jai na etu uthai dise. To etu la bacha para bona tu woodcraft tu etu ase. So we'll show you one by one everything about our village, what are the important place and important things in our village with the gang members. Say hi, all the gang members. Hi. Hello guys, lava tree osor te ase. Manu bishi koa lava tree, lava tree koa tu etu koa ase. Etu moikhan believe kore, etu tu maiki ase, etu tu mota ase, dangor wala tu. Aro etu ke dikhai di ase, mane simple mota la sign, etu opor te saise koile moikhan pabo. Maiki la sign yate alag hi pabo, ene ala type te ase. Etu karne road tu bishi alag alag para dangor hoise, koile opor te join kurina thaka karne, mane etu lava tree koina moikhan believe kurina pa ase. Sang la king la palace te thaka loha kua tu etu kua ase. Olop chutu, ekdam chutu ekta ase sawole. Hoile bi etu uthawole manu bishi manu para napare. Beshi bhari ase, kinia time te etu pa ase najane. Etia moikhan team members khan takhan punjisi try kuri sabo koi ase, moikhan paribo nai, apni khan te dikhai dibo. Wait, wait. Yes, please. Be careful. Oh my God. Etu Sang Wangham ghor bahar te ase. Etu sawole loha tu chutu dikhibo pare. Hoilebi bishi bhari ase. Bishi manu para uthabo napare etu. Manu kua khan para uthabo pare. Etu ami la baba para bi uthaise. Etia ami para bi uthai ase. This is the Ang Palace of Sangyu village. This is the museum that we are going to in right now. We'll show you what inside in the museum. Outside of the palace with the team members. Hello guys, moikhan etu Sangyu Museum te ase. Museum etu woodcraft, moikhan sobse famous kura la etu woodcraft jaga te ase. Etu video te moikhan one by one etu dikhai dibo. Back side, front side, sob jaga aru etu museum te ki ki products ase, will show you in the videos. Dikhi ase height tu kiman lamba ase apni khan, more than 9 feet ase. Length more than 12 feet na. Aru plus etu ke sawole bishi manu aha ase. Team members khan yate aina ase. Etu koa ase, one of the shocking woodcraft that we never seen in other place. It is in Sangyu village. See, it's too big. Etu ekjon manu hi bona ase, history hisab te enika thakise. Cliffs te chor hua karne philai dia buri. Tai la pet te bacha thaka. Bosti manu etu ulai dia piche te, etu bacha para etu bonai dise. Etu history te kiba kurise koile, look back kurise koile eneka pai ase. Back side moi dikhai dibo etia. This is a back side of that very woodcraft. Etu bisna ase. Yate basket type ekta banai na ase. It's too high. Etu hati la tat ase na etu? Etu Lokha Bian mate, Lokha Bian mate. Sobse dangor bonduk ase, muzzle loading major te. Elephant bonduk, that means elephant gun, etu ke mati ase. This is a gun, right? This is a gun. You just show me. Poila poila apu tai khan la bonduk ase etu, muzzle loading gun. Muzzle loading gun, this is. Barrel ase etu, only. Barrel. Ase one two half koi ami khan. Oh. Na, one two half hobo. Khar dhalibo, muzzle loading yate dhalibo, yate jui lagabo, photai de. Etu bi muzzle loading gun ase. Aru yate bi ekta ase. What is this? Etu jaga pongji jai ase. Etu banyan tree. Tai laga root niche te hi rakhina thakise. Ajikali toh bishi century hoi jai ase, etu karne toh hari jai ase. Hari jai ase. Hoile bi kiman baji na ase, etu khan apni khan opor te dikhai dibo. Etia uthi jai ase. This is the place. Etu dikhi ase apni khan etu jaga toh. Etu la bitor te pabo, banyan tree la bitor te. Uthi ase etia etu jaga. Ekdam bhoi khabole jaga ekta ase. Ekta time te chuibole bi bhoi khai na enia rakhi thakise. Hoilebi ajikali toh sob manu chuibo pari ase etu gang khan. All the gang members, they are watching skull right now. Kini bhoi lagi ase na etu khan? Etu tu komti nohoi. Kile iman dangor ase ko tu? Bishi dangor. Tai tu 6 feet nisina thake, 6 foot. 6 foot nisina thakibo na? Lamba hisab te na? Foot 6 na 6 foot. Etu wala tu dangor wala ase niki? Etu olop, I think this is a big one, na? Etu na tu sabo tu earring, earring. Side te sabo tu. Earring karne bi etu koi. Earring tu dikhao tu. Tai, tal mana, ya ho ma tu da lam da. Etu na earring nai to. Man-made earring ase etu. Etu sabi. Pura etia toh melt hoi jaise, etu karne iman toh nai. Etu phota thaka ase, moi bacha time thaka time te bi yate bishi thaka asile. Etu etia toh komti hoi jai ase, etu toh manu la matha ase. Hello guys, etu pura etu banyan tree, etu road pura round kurina ase etu jaga. Ghas, pura ghas etu he. Have a look. It's scary, yeah, it's scary. Etu pura banyan tree pra round kurina ase jaga toh. Etu bitor te rakha ase. Can you climb to that tree? It's too high. Oh, the Longkai boy is climbing up to the banyan tree. It's too big to try to climb up. You stop there. Better stop there. It's too high. So, bhangabo, bhangabo. Come. See, all the team members are with us. Photo session. Mr. Ngampai, do you want to touch? Why not? Hey. Sabse dangor kun ase? It is. This is the one, right? Biggest one. I shock to khai de.